Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agbasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Congratulations, iho! First take mo pala ang nakapasakan iti baregsam. May sakan anaan-anay nga abogado. Uwan, mama. Dahito ya talaga ti arapaap ko. Kamaudyanan na, natungpalan tinabayagan nga arapaap ko manipod basitak. Agyaman tayo iti Diyos, iho. Tatinarabay na ka, manipod agad adal ka, nga aging gaita ta nakapasakan iti baregsam. Oh, apaya nagsinay ka? Basta, mama. Nakalpasak iti panagadal ko, gapo tanalaingat. At dautag ko. Saan ko akasapulan ti tulong ti asinuman? Jason! Talaga may. Kitaan nyo man dagiti Diyos la akanayon ti rumrumwari ti bibigda. Marigrigatan damat iti biyagda. Isu damat ti nakakaasi. Isu nga dula amin dayta. Tinarabay dita nga ibagbagayo, mama. Oh, Jason, anya ka din dayta nga ibagpagam. Pakawanin nakakuman ni Apo Diyos iti kasta panagsasaom. Talaga met, mama. Natunoy ko ti arapaap ko, babaan matlaeng iti kinasirib ko. Nagpuypuyatak ang agad-adal anaimbag. Iso anaalak ti kaykayat ko. No jak tinulungan ti bagi, sigurado ajak met natunoy ti arapaap ko. Oh, Okay, no diyo kay tatenggen dagiti bagbagak, mama. Saan yon nga ramraman iti saritaan ti maipapan iti Diyos. nagsakit a panunutan, anak ko. Nagbali na kasta di ka panunutam. Gaputa ti amom. Kat nalaing kalaunay. Di mo ammo nga adda tinangtad iti dayta talugating mo. Ngam, anyan. Ta imbes nga aramatem, tapno masidag ka iti Diyos. Kat awatem dagiti pagayatan na. Saan? Tanagngaton ti pagkit-kita am iti bagim, anak ko. Laglagi pam kuma. Nga adda tinang parswagan ka. Umang-anges ka. Gapo ta itultulog tinamarswa nga umanges ka. Saan mo anatunoy ti arapaap mo? No saan na kang inikan iti pigsa, kan salunat iti inaldaw. Mama, nakaadu kayon. Awan met lang ti sirbi na dagiti ibagbagayo. Ta saan asumsumret iti panunot ko. Daytoy ti laglagi pam, iho. Dumteng tulat ti kanito. Ati Diyos laeng ti mabalin mo a pagtarayan. Kan mabalin a makatulong kan ka. Maragsakan nakparakan ka, Jason. Nalaing ka talaga. Awan ti makunak iti kinasirib mo. Talaga ah? Siguro, makikalaysa ka matan kanya, Karen. Ha? Pasensya kan? No itala anay kan kay ti panawen.
Nagadungamin ti aramidak kadagiti napalpalabas sa panawen. Wen, amok, gaputain pamaysam ti panagadal mo. Isu nga rod amaragsakan akparaken ka. Panatunoy mon dagiti arapaap mo. Abogado kan talaga. Agkalay sa taro den. Tapno kumpleton ti kinaragsak ko. Ha? Kaya't kon ti mangbukal iti pamilya ka rin. Iso nga agkalay satan. Agwa. Apay, saan ka kadipay la sigurado iti riknam para kanya? Ne, saan man? Apay nga utakas lagdwa-dwa ka. Kwa ngamin. Amang ano dapay dagiti kayat mo nga aramidan. Siguro, aramidan pa'y nga umuna sakbay amang bukal ta iti pamilya. Kayat kan ngay kalaysa. Dayta ti kayat ko ita ka rin. No di mo kayat ti makikalay sa kanya. Addakan ka dayta. Saan ka pilitin? Ha? Narigat met no pilitin ka ang makiasawa kanya. Idinto ta sa anak met gayam akap-kap na kan. Karen, iha, maragsakan ak unay. Tanagkalaysa kayon iti anak ko. Mama, Sapay la kuma. Taagbaliw metten ti paganurutan na iti biyag. Ita tanagkalaysa kayon. Oh, siguro, maawatan metten ti kayat ko asawan, iha. uwan mama. Amok ti kaya tiyo asawan. Iso nga ikagumaak ti agbalin anasayaat nga asawa ka ni Jason. Bareng no day ti makita na, kat agbaliw. Dakalayaman ko. Takaskan ka tinagbalin nga asawa na, iha. No anyaman ti rumso aparikot. Di ka kumagpangadwa ngo masidag kanyak, ha? Bareng no adda ti maitulong ko kada kayo, iha. Wow! Nagimasen ti nakadasar amakan? Nakarkaro lakat nga rude na mabisinak. Amok ngamin a paboritom ti kare-kare. Iso akas ti inlutok asidaan. Dahil ti kay kayat ko ken kakayat karen. Amom at talaga ti mga iayo. Alala, magantang aro din. Oops! Agkararag tapay, sakbay nga gisubot ha. Anya? Agyaman tapay iti na marswa kadagiti parabor na. Adula amin. Adamakan iti sangwanan ta ita, gaputa nagageta nga agtrabaho, saan agapo taadda ng parabor kadata? Jason! Agkararag ka may maysan. Basta mabisin ako. Jason, itay pa'y apapel kan computer ti sangsangwam. Aginanakan, adalaman ti rabii. Masapol nga dala ka na yung bagti kaso nga igam ko. Kaya't ko nga ipakita, nga oray ubingak pa iti profession ko. Kat adon ti atiwag amakon ko na adi kampanilya. Jason,
Saan mo't arumbeng ang makisalisal ka kadagiti pada mga abogado? Nang runa kadagiti imununan iti dayta a propesyon. Aramidam ket tinaan niya ti maiparbeng. Maited ti hustisya iti rumbeng apakaipaayan na. Saan aga po ta kliyentem ket isudan ti husto. Wenno, Di man isuro, Karen. Amok ti aramida. Jason, Diyak mo't kadkidawan ti opinion mo. Siya ti abogado kadata. Anya kumangay ti ammom iti trabaho? Jason, Maturog ka ket din. Dinak disturbuan iti aramida. urayan kan amalpas iti aramidam. Tagkararag tapay, sakbay amaturog ta. Apay adinanog bumutan ti lamisaan. Kasano? Ket nagdagulit ka. Ammom lang aruden ajak agkarkararag ta artela ang dayta. Pakawanan nakakuman ni Apo Diyos iti kasta pa nagsasaom. Adula amin. Apay ngamin nga agsam makad ka iti kabailam. Nagado ti mang panagnak nga adda Diyos arumbang apagrukbaban kan pagkararagan. Agang angas ka ita. Gaputa adda ti Diyos amang itultulok tapno agangas ka. Inaramid na ti oxygen tapno makaangas tayo a pinarswana. Inaramid na ti lubong tapno adda pagnaadan tayo. Bayat nga adda tayo payla iti pisikal abagi tayo. Karen, sumardengkan. Ang mga nodimon ka ba ilang ti sumaruno nga aramida? Sige, panawan ka nga Ruden. Bili ba ka talaga kan kapanyero? Nangapaktigam makaso. Siyak pa'y nga minti ko nam. Siyempre, nasirib da ito'y. Tung padaytan kadagiti ibagbagada addi kampanilya nga abogado an nalalastog. Nga oray ibagbagada abagito aklang, ket inabak kumet ida. Siguradong adayo pa iti magtang mo. Wana, saan nga dayo mapasamak dayta? Sikan ati na utek, ken nasirib akas kanyak. Nagasat ka, tapin naraburan na ka ti Diyos iti kinasirib. Anya, may sakamet. Mamati ka kadimat iti supernatural? Natural. 100% apat-check nga do Diyos. Isu tinang padday ti langit kan daga. Amin dagiti makitkita tayo. Awan dagitan no awan tinang padda. Kunak man no nasirib kamet, panyero. Angem, agpapada kayo lang kadamamakan ti asawa. Akom kompormilaengen ti patpatsyenda. Oh, awan yon. Nayaw awan kayon iti patpatyen nyo. Tatang, awan basol ko. Amuyo dayta. Wayne, anak ko, amok. Saan ka da ka sa tao? Ken amok na oray kasano ti kinarigat ti biyag. Kat di kanto agaramid iti may kaliwas. Nang runa ti pumatay iti pada matao. Tatang. Laglagi po akanayon, anak. Ti tao amay rumay. Ni Apo Diyos ti manaraken.
Amok ang dumting tumatlaan ti gundaway. Amalawlawagan ti amin. Na-impluensya dagiti nang imamagkanyak tatang. Tungpal biyag ka di nga ikarok ti baso na jak matinaramid. No, marigrigatan ka dito'y pagbaludan, anak ko. Nakarkarupay ang marigrigatan at nga amam. Ang makakitkita iti sitwasyon mo ita. Tatang! Daytoy tilaglagit mo makanayon, anak ko. Kanayon nga bagbagap daytoy. No, na ipaidam man justisya kadatayaw dito'y rabaw ti daga. Laglagipem at ti Diyos ket hostisya. Nalintag ken perpekto ti ukom na. Awan ti asino man akilo a makalise ket maipaay ti umyo a hostisya kadagiti tao an irurumayn dito'y rabaw ti daga. Atornay, siyak ni Mario, ama tinaibalod gapu iti panangimamagyo ken kuana. Awan basol ti anak ko. Apay nga inmamagyo. Ti kliyente yung tinagbasol. Sana ti anak ko. Imay ka lang niti opisina, tapno ibagamday ta kanya. Nalpasan ti kaso. Napanagnagan iti korte at ti anak yo ti murderer. Pinatay na ni Mr. Ong, idi hinuldap na. Sana pudno day ka. Saan naman nagdakdakas ti anak ko? Awan basol na. Na-frame up laeng. Tata, kasi tinakunak. Nalpasan ti kaso. Da kami tinangabak. No talaga nga awan basol ti anak mo. Di saan kumana kabalo dita? Gapo, tawan kwartami. Marigrigat kami laeng. Idintutan na impluensya tinangimamagkada kami. Ang amok, saan amat maturog ti Diyos? Amo na ti mapaspasamak kadagiti pinarsuana. No saan mi man anatagi ko ti hustisya ita. Hustisya mat ti Diyos. Dumting to ti kalito at ti pudpudno ken nalinteg nga okom. Ket isunto ti pannakaokom dagiti killaw ken dakas. Amom tata, no madadadael ti panunot mo, saan asyak ti kasaritam? Awan panawin ko adumngeg kadagiti istorya a pinataod ti imahinasyon mo. Nupod no dayta adyos mo. Apay nga rod, anakapupok ita ti anak mo? Alaman? Anya ka di mapaspasamak? Nagpigsa ti gingginay. Atornay, mapantay di ta sirok ti lamisaan. Darasin yaw. Mama, aging gaita. Saan pa yan nasarakan ti asawak? Ang mga nonya mo itong tinapasamakan ko na. Sapay sumipngatan. Kasano makita dati asawak? Maganagan ak meten, iha. Agkararag tayo lagan. Asapay lakuma. Tamasarakanen dagiti rescuers, dagiti adda iti unag ti building anak kulap. Mama, Sapay saan da tayo apalubusan nga umasidag iti ay anti-building, ta delikado. aglalaok ti riknak, Mama. Nagado ti sumsumrak iti panunot ko. Nalaos nga as iti marikrik na kita para ka ni Jason. Gaputa,
Maawatak ti kayat mo asawan, iha. Masyan ka unay iti anak ko. Taadda itay ti kasta ka sa saan. Ngam awan man na ti Diyos mo iti biyan. Day tamo ti pakasyak unay kankwa na balasang ko. Nakakaasi ti tao asaan amang bigbig iti Diyos. Anang parso kankwa na. Diyos ko, noan yaman ti pagayatam, awan ti panagkadkad ko. Dawat laeng, asaan mo apay bayan dagiti mapanawak. Gaypat patag ko iti biyag. Nagruna ti anak ko nga da iti pagbalutan. Nubilang tada ito hindi kanibusanak iti rabaw tinaga. Sikalain ti namnaman mi ita akan ito, Diyos ko. Awan ang pulos ti maaramidan mi a pinarswam. Nawan ka amang tartarabay. Kan mangtultulong kada kami. Agsamsamakad kami laeng iti kaasay. Kan panangisalakan mo. Smarteng kan, Tata Mario. Matay talang arudin dito'y anaipit. Saan tapulos ang makakuti dito'y nakaipitan na asiro tilamisaan. Ang Diyos ko kapayla, Diyos ko. Nuputput no na ita, Diyos mo. Apay nga rod, adin at atulungan. Abay, bayaan na ta! Anday ko! Di ka kumagsaw iti kinamaag. May sanak kala kinamaag. Kinarukar. Kanakarimrimon nga aramid. Ti saan a panamatay iti Diyos. Sige! Awagam nga rod ti Diyos mo. Tapno makarwartan dito'y. No makarwartan dito si bibiyag. Mabali na. Patsyekon ti bagbagam. Maipapan iti Diyos mo. Marigatanak. Unayin nito'y. Inumak. Unayan. Aglalok. Kante. Marikrik nak. Diyan mo. No kasano ka pa uti. Kadami nito'y. Anaipit. Diyak pulos makakuti. Nulapsen ti agsao. Dagiti langan. Bukal ti matak. Ti agkot ko ti. Agore ka. Apay nga. Awan matante. Are ni Tata Mario. Tata Mario. Tata Mario. Ape anakol uli magkayumiten. Tata Mario.
nataysamot din. Kung nagtumat ngamin, abin ay bayanin ti Diyos na. Imon unap, payan anatay ngam siya. Talaga, marigatanak, unayan. Kasla, tiyakon, kabaylan ti agbiag. Panagrik nakita, kasla kayat kunti, ti maturog. Sa dinatiyan ka. Apay ang nagsipngat. Apay nga awan na pulos ti makitak. Diyak kayat na ito adiso. Kaya't ko ti makakita iti lawag. Tulungan dak! Tulungan dak! Tulungan dak! Diyos ko! Diyos ko! Tulungan dak! Jason, Tulungan dak! Jason, agyaman na kiti Diyos na nakariing ka na. Karen, saan ako na? Naipit iti. Nag-collapse a building. Adda ka diti ospital, Jason. Nabayag ang nakaturog ka. Kalpasan ti pa nakarescue iti narpuog a building nga ay ang ti opisina. Yamo. Pudno tinakita. Itagtagay na ko. Tiyamo. Pudno nga dak. Itinasugat adiso. Jason, pudno ka di tinangag ko nga imbalikas mo itay nakariing ka. Imbalikas mo, tinagan ti Diyos. Karen, pudno gayam. Pudno nga da Diyos. Amang tulong kadagiti pinaswana nga umawag kuana. Jason, Diyos ko, pagawanan na kiti kinamaag ko. Pagawanan na sadyak na mati ang dagusin ka. Pagawanan na tanagsambakadak itibugod ko ang kabailan kinasirin. Siya kinaklon nga adda tinangipaay kanya kinidayta. Gusto ti ibagbaga ti inak. Anong teng tulad ti kanito. Kawan ti sabali ang pagtarayak. Ama katulong ka na kami ha pinarswam. No di si kalay. Agyaman ako na. Tainig ka nagpay ti gundaway ko. Ama ka amakan ka, Diyos ko. Pagawanan na. Tadi mo pa hinala ti angis ko. Kat nasursurog ti umawag ka. Diyos ko.
Kumusta ka na, Tornay? Kasi niya po Diyos. Nasaya at maten, Tata Mario. Agyaman ako na iti Diyos. Takas kanya. Nakalasat kamat, iti trahedya na pasama kada tayo. Dakdakkel pagyamanak iti Diyos, ta. Nakitak ti nagdakkel nagbaliwa, Matornay. Sa balin ti panagsasaom. Awan ti kinangatom, ken kinalastog iti panagsasaom. Sa nakas ididamaw nakasarita ka. Tata Mario, Impakita ni Apo Diyos ti kinaimbag na ken ka. No maminsan, ikan na tayo ti Diyos iti panubok, tapno malukatan ti panunot tayo iti kinapudno. Tata, Tinarigagayak launay ti panakaispalmaw. Ket maragragsakan ta nasaya atin ti kasasaad mo ita. apay nagsaya at kayo kanya. Idinto siya ti abogado ti kalaban ti anak yo. Anang imamay kenkwana. Iso anak kabalad. Gapuday ta ti kayat ti namarswa. Ayaten ti pada tao nga uray ti kabusor tayo. Saan nakabaknang? Awan ti maitulong ko ka no maipapani ti kwarta. Agam pagyamanak unay iti Diyos no. Ikan nakitigundaway ang makaaramid iti kinaimbag. Babaen iti panang tulong ko iti padak a tao. Babaen iti kararag. Tata Mario, Tano agbalin ka anasaya at tao. Sigurado nga adumot a tao ti matulungam. Babaen iti profesyon mo. Saan kat mangimamag kadagiti tao nalupoy ken awan gaway na kadagiti napipigsa nga daikarkarit da iti daytoy abiyag. Dakela pamanagnek nga adda Diyos idi naipit ta iti narpuog apasdek. Impakita ti Diyos ti kinaimbag na. Babaen iti panangaramat na kadagiti ng rescue kadata. Ta maisa kinaimbag ti mangtulong iti pada tao. No awan ti Diyos dagiti atat tao, sigurado asaan da kumamot anangaramid iti pamuspusan tapno marescue da tayo iti nakaipitan tayo. Ta amin na kinaimbag ket nagtaod iti Diyos. Ti Diyos ang managayat, manakaawat, ken manangipateg kadagiti pinarsuana. Gaputa amuna no anya ti kapasidad tayo a tao. Ta isuti ng ted iti kapasidad tayo. Awan nga rod ti rumbeng nga ikarkarit tayo. Ti kinasirib, kinapigsa, ken aminen. Dagita ket nagtaot iti Diyos anang design iti kinatao tayo. agyaman akunay kada kayo, Tata. Gusto kayo. Naimpagunay ti Diyos. Tada kayo pa'y ajak unay am mo tinaramat na amang lawlawag iti panunot ko. Tapno'y pakita na ti kinaimbag na iti uray asino. Tanawan ti Diyos iti puso yo. Tinarigagayan niyo pa'y kuma. Ti panakaisagmak ko. Saan kat nga ikararagandak para iti panakaispal ko. Ta saan nak nga inispal ti kinaabogado
no diket inispal na ti kinaimbag ti Apo. Dakalayaman ko no babaan iti basit an aramidak, babaan matlang iti tulong ti Diyos, ket masursuro ti padak a tao ti agrok babi ti Diyos anaam mo. Diyos ko, agyaman nagpunay ti kinaimbag mo. Tulungan nagkuma, ngagbalin ang nasayaat. Tapno aramaten nakmet para iti pagimbagan ti padak a pinarsuam. Atornay, Mga barwanan na, tata. Katrugyak na ita iti panangilinteg ko. Kadag iti bindot ko babae iti tulong ti namarswa. Tulungan kayo iti kaso ti anak yo. Tapno rumwar ti kinapudno. Ket maipaay ti hustisya. Gapo iti panakaimamag na. agyaman at unay, atornay. Diyos ko, agyaman at unay, iti kinaimbag mo kada kami a pinarsuam. Dagiti Salmo Kapitulo 94, versikulo 1. Awan Diyos, kuna ti maag iti puso na, rinukar da amin ken makarimon dagiti aramid da, awan ti uray maysa nga agaramid iti kinaimbag. Dagiti Proverbio Kapitulo 98, versikulo 10. Mayarig ti Apo iti nalagda at torre, amabalin a kamangan tinalinteg, ket awan ti pakaan-anwan na. Taga Roma Kapitulo 92, versikulo 3. Gapu iti parabor ti Diyos kanyak, ibagak daytoy kada kayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo, anangat ngato ngem ti rumbang. Natanang kumaket di ti panagpampanunot yo, ket usigen ti tunggal maysa ti bagina, kasmayan nurot iti rukod ti pamati, nga inted ti Diyos ken kuana. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, ken iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions ken Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Naimbag nga oras yu amin.